Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, student. Good morning. Before we start our lesson today, please can you close your laptop? Okay. Close your laptop and simpan dulu HP-nya. Okay. Oke, sir. Simpan ini ya. Oke, sudah simpan semua barang-barang elektroniknya? Sudah. Oke. Nah, sebelum kita mulai pembelajaran, coba satu orang lead the prayer. Please, Dayat, lead the prayer for today. Before we start our lesson today, let's pray together. Pray start. Pray finish. Oke, finish ya. Nah, sekarang Mister ingin tahu dulu. Nah, siapa yang tidak hadir hari ini? Wawan. Wawan ya? Cindy. Ada yang tahu mana teman-temannya? Oh, sakit. Sakit ya. Sakit. Terima kasih Dayat ya. Thank you. Oke. Nah, today seperti biasa, Mister akan memberikan kata-kata motivasi sebelum kita start our day. Oke, kata-kata motivasi hari ini: never judge people from one of point of view. Oke, cobalah menilai seseorang itu dari sudut pandang yang lain. Oke. Nah, motivasi hari ini berkaitan juga dengan materi kita hari ini. Oke. Sama-sama tentang cerita. Nah, oke. Nih, Mister ada satu video dulu untuk kalian ya. Tolong diperhatikan. Iya, Mas. Oke, bisa ulangi ya. Nah, ini video merupakan kompilasi dari sesuatu. Oke, kalian coba lihat aja dulu. So, what story is conveyed in the first picture? Oke, jadi cerita apa yang disampaikan dari cerita yang ada di gambar tadi? Oke, coba bisa bantu jawab. Sabia, ceritanya tentang apa? What is story? I think Cinderella is about a girl who loses his glass shoes in the middle of the night. Maybe we like my explanation, sir. Baby, can you? No? I don't know. Oke, kita tengok jawabannya ya. Oke, story about kind-hearted girl named Cinderella, transformed by a magical fairy good man. Nah, jadi penjelasan Sapia tadi masih masuk dengan ini. Coba kasih dulu aplaus ke Sapia. Nah, bisa lanjut lagi ya. Yes. Oke, cerita kedua tentang Beauty and the Beast. Nah, mengisahkan tentang apa? Ya, jadi cerita ini tentang beautiful princess that married with ugly beast. Oke. Next. Oke. Yang selanjutnya adalah Little Mermaid. Ya, baik. Jadi cerita tentang apa? Tentang? Siapa suka nonton film Mermaid? Saya ada. Akmal suka Akmal? Oke. Akhir ya.
Oke, tadi terakhir di sini, what kind of stories are the cats in the previous image? Nah, coba Akmal dari gambar-gambar tadi, jenis cerita apa? I think from the picture is fable story. Okay, thank you for your answer Akmal, but it's still not correct. Oke, jadi itu belum benar. Tapi itu tidak apa-apa, berikan dulu apresiasi. Nah, jadi cerita apa? Jenis cerita yang ada di gambar tadi itu adalah jenis tentang fairy Tale. atau Dongeng. Okay. Next, we will watch one video again. Ready? Ready. Oh, ada tingnya. Okay, wait a minute ya. Maleficent, the guardian of the moors. Okay. Please listen it carefully. Okay. Yes, Of the moors. Once upon a time, in a land where magic danced in the air and creatures of wonder roamed freely, there lived a powerful fairy named Maleficent. With her majestic wings and fierce spirit, she was the protector of the moors, a realm filled with enchanting beauty and vibrant life. But beneath her fierce exterior lay a heart that had once known love. Long ago, Maleficent had a close friendship with a human boy named Stefan. They shared dreams and laughter, and for a time, it seemed their bond could conquer any divide. However, as they grew older, ambition twisted Stefan's heart. In his quest for power, he betrayed Maleficent, stealing her wings in a cruel act that shattered her trust and turned her heart to stone. Years passed, and when news of the birth of Stefan's daughter, Aurora, reached Maleficent, she felt a surge of anger and pain. In a moment of rage, she cast a curse upon the child. On her 16th birthday, she would prick her finger on a spinning wheel and fall into a deep sleep, only to be awakened by true love's kiss. It was a curse meant to punish Stefan, but deep down, Maleficent felt a flicker of doubt. As the years went by, Maleficent found herself watching over Aurora from the shadows. The girl was not the spoiled princess she had imagined. Instead, she was a free spirit, exploring the moors and defending the magical creatures that lived there. Maleficent's heart began to soften as she witnessed Aurora's kindness and innocence. On the eve of Aurora's 16th birthday, Maleficent made a decision. She would not let the curse take hold without a fight. She swept down to the castle, determined to protect the girl she had come to care for. But fate had other plans. Aurora pricked her finger and fell into a deep slumber, just as Maleficent had foretold. In that moment of despair, Maleficent realized that true love's kiss was not limited to a prince. With a heavy heart, she leaned down and kissed Aurora's forehead, a gesture filled with the love of a guardian. To her surprise, Aurora awoke, her eyes sparkling with life. The curse had been broken, not by a prince, but by the bond they had formed. Maleficent, once seen as a villain, had become a protector and a mother figure to Aurora. Together, they forged a new path, one where love and forgiveness triumphed over betrayal. And so, in the land of the moors, Maleficent found redemption, proving that even the darkest hearts can be healed by the light of love. From that day forward, she was not just the fairy who cast a curse, but the guardian of a new beginning, where magic and love intertwined in a tale of hope. Okay. You have seen the sebuah tentang story tentang Maleficent ya. Oke. Nah sekarang ada beberapa pertanyaan. Pertama, have you ever watched or read story of Maleficent and Sleeping Beauty? Yes. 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 So, do you know what happens in the movie or story? Yes. Yes. Okay. Yang jelas the handsome princess. I'm sorry, the handsome prince. Okay. Yeah. Pangeran tampan married with Aurora. Aurora. Nah, dan juga di cerita asli itu Maleficent itu dia jahat. Okay. He's the main villain, not the prince. Okay. Yes. Kalau di cerita tadi mungkin prince-nya main villain namanya. Nah, berikutnya.
Who is the main character? Mr. Vincent. In the original story? Yes, Aurora. Okay. And next, who is Maleficent? Mother of Aurora. No. Jadi sebenarnya Maleficent dia itu adalah peri, tapi dihianati oleh ayahnya Aurora. Okay. And the last is what make this story different from the original story? Okay, jelas ya. Original story-nya si Maleficent ini adalah karakter yang jahat, sedangkan pangeran karakter yang baik. Oke. Nah, selanjutnya kalian sudah mengetahui ya, ini merupakan contoh text factor stories. Oke, jadi text factor stories kayak gini, oke? Nah, berikutnya Sir mau kalian coba duduknya per kelompok. Sir akan bikin sekitar 3 kelompok saja, oke? Nah, kelompoknya seperti ini aja ya. Sebelah sini aja ya. 1, 2, dan terakhir 3. Oke. Oke. Nah, ada yang tahu belum apa itu fracture stories atau fracture fairy tales? Belum ya? Yes. Kalau narrative text, orang narrative text. Really no? I will give you one of materials. Oke. Nah, fracture stories of fairy tale. Oke. Okay. The first slide is what is fracture stories of fairy tale? Apa itu? Sebelum ada yang masih ada belum enggak di kepalanya belum? Not yet, sir. Ada ya. Oke, nah, fracture stories is a tale is tale that refer to modifier or reinterpreted version of classic fairy tale. Nah, jadi fracture stories ini merupakan adalah modification from original story. What is original story? The fairy tale. So, apa aja yang diubah, apa aja yang dimodification? Oke, you can see the first yang diubah itu ada plot, character, point of view untuk membuat tulis yang tidak terduga. Nah, kalau di teks tadi, apa yang diubah di dalam ceritanya? Main karakter. Benar. Tepuk tangan dulu Pak Jaya. Lagi satu lagi apa yang diubah? What is the change? POV. Apa? Ya. POV. Ya, plot. Oke, give plus to subject. Enggak ada. Nah, ada itu yang sebenarnya yang diubah itu adalah point of view ya. Jadi cerita itu dari sudut pandang si Male. Sudah. Bukan dari sang pange. Structure of fracture story cerita. Nah, sebenarnya structure sini sama saja dengan teks naratif. Okay. I believe you have already studied this structure, okay, from your middle high school, from your SMP, okay? You have learned this. Yes, I sir. believe that. Okay, this is structure. First we have orientation. Orientation introduction set of stories such as character, time, and the place. Who, what, when, and where. Nah, jadi orientation ini menjawab pertanyaan
who, what, when, and where. Okay. Berikutnya ada complication. Nah, several events in the stories where the main character try to solve the problem. Nah, jadi di bagian ini, untuk bagian ini, main karakternya atau tokoh utamanya itu mendapatkan beberapa masalah. Oke, apa sih yang didapat ya dalam cerita ini? Yang terakhir baru ada resolution, the ending of story and it contain the problem of solution. Oke, tentu saja resolution itu adalah akhir dari cerita. Tapi ingat juga ditambah dengan apa? Problem solution, penyelesaian masalah. Oke. Next. Element of factor stories. Okay. Of course, the element have a plot, character, setting, them, conflict, point of view, style, attention, and blah blah. Nah, jadi yang pertama jelas ya, plot itu adalah alur ceritanya. Oke? Kalau untuk karakter, tentu saja orang yang ada di cerita. Nah, berikutnya ada setting. Nah, apa maksud setting di sini, Wahyudi? Setting? Time, ya. Waktu dan tempatnya bagi dia. Pertama dulu untuk Wahyudi. Berikutnya itu ada them. Oke, them ini tentu saja main ide ya dari cerita itu ya. Berikutnya itu ada konflik, seperti yang saya jelaskan tadi. Berikutnya ada point of view, sudut pandang cerita. Oke. Berikutnya itu ada style. Nah, jadi style sini seperti apa sih kalian menulis cerita itu? Misalnya si Dayat mau menulis ceritanya itu with the dark ground, seperti menggunakan tema gelap. Oke. Misalnya Satya menggunakan tema yang agak sedikit ceria. Berikutnya lihat orientation, the part of story that set to the stage by answering the question who, where, and when. Yang tadi ya. Oke. Now we have language feature. Of course, the language feature we using in the fractal story sound like a narrative text. Jadi language feature itu sama, yaitu menggunakan past tense atau past form. Oke. Thank you. Nah, oke. Seperti yang saya bilang tadi, kalian mungkin sudah memahami teks ini dari SMP ya, from you high in school, oke? So, pernah tak kalian memiliki masalah dalam mencari ide? Pernah ya? Sering ya kalau untuk teks seperti ini ya? Yes. Nah, sekarang saya akan mengajarkan cara lebih mudah dalam menyusun sebuah cerita. Oke, nah sudah ada dua kelompoknya, oke, sudah tahu teman-temannya, oke. Nah sekarang coba Mister mau kalian bikin, I want you to make a point dulu, oke? Jadi seperti apa poin di sini? Nah, poin di sini adalah merupakan misalnya judul cerita dari original fairy tale, dari fairy tale-nya ya. Contohnya di sini Mister akan mengambil poinnya yaitu adalah Pinocchio. Oke, this is the point. Okay, you can write in your paper ya. Write on a paper, baby. But this, Pinocchio. you create your own idea, okay? The point is point, okay? Point, ingat. Jadi seperti saya bilang tadi, poin di sini adalah merupakan judul utama kalian. Misalnya kalau mau cari judul dari cerita apa, ya. Di sini kan contohnya saya menggunakan Pinocchio, ya. Bisa aja misalnya kelompok si Sapia menggunakan Beauty and the Beast, kelompok si Wahyudi menggunakan Snow White, oke? Paham? Understand? Understand everyone? Okay. Just one paper, each group. Sir, can we open our? Yeah, okay. Next, I need you to open your device, okay? You still bring your device, okay? Masih mau HP-nya? Nah, sekarang boleh dikeluarkan. Iya, boleh.
But Dayat, don't ever fly again. Okay? Oke. Sudah dikeluarkan semua gadgetnya? Oke. Nah, berikutnya Mister mau kalian membuat 1 atau 2 paragraf dari poin yang kalian bikin tadi. Oke? Misalnya kan Mister buatnya poin tadi Pinocchio kan? Oke. Terus Mister akan bikin beberapa paragraf. Satu atau 2 paragraf saja. Nah, contohnya seperti ini ya. Tengok. Mister have a point in Pinocchio. Berikutnya Mister membuat 1 atau 2 paragraf, oke, tentang Pinocchio. Jadi di sini Pinocchio tell about morality and consequence of lying, oke. Jadi menceritakan tentang morality dan sebab akibat kalau berbohong. Tetapi karena ini fractal stories, Mister akan membuat satu beda. But what happened if Pinocchio keeps lying? Nah, jadi cerita ini akan lebih kepada bagaimana sih kalau Pinocchio itu tetap berbohong? Pastinya berbeda dari yang aslinya ya. Iya, Mister. Oke, coba kelompok 1, coba mau lihat dong apa yang kalian bikin. Ini Mister. Oke, ceritanya tentang apa? Pinocchio, Mister. Ah, kok sama? Oh, harus beda ya? Beda. Oh, sorry Mister. Salah berarti Mister. Nanti bisa balik lagi ya. Iya. Coba kelompok 2. Maaf ya. So, what you akan bikin? Kami tentang Beauty and the Oh, Beast. Beauty and the Beast. Beauty and the Beast. Oke. Coba bacakanlah dulu paragrafnya. Can you read that? Group 2. Mister pengen tahu. Oh, Yudi bacakan. Ya, di sentence-nya. Beauty and the Beast tells about true love that never changes, but we want to make a story of Preston who loves Belle in his own way to marry Belle. Good. Give applause dulu. Grup 3 kan bikin apa? What you make? Snow White. Oke. Itu sentence sudah ya. Nah, berikutnya Mister mau ini. So, the function of your device, coba kalian searching from your phone the original stories or information yang bisa mendukung tentang poin kalian. Oke? Contohnya misalnya kan Pinocchio nih. Jadi Mister tinggal buka laptop punya Mister, bisa cari aja nih apa sih yang bisa mendukung cerita Pinocchio ini. Ada contohnya. Nah, jadi itu. Nah, yuk.
Nah, ini nih contoh dari data yang bisa dapat. Oke, pertama Pinocchio itu pertama ceritanya aslinya di tahun 1883. Ya. Dan ceritanya benar dong tentang konsekuensi dan pentingnya tentang kejujuran. Oke, kalian bisa coba juga ya. Oke, udah cari teman-teman poinnya? Belum, sir. Cari saja datanya. Oke, berikutnya jika kalian menjumpai ambiguous information or seperti kata-kata yang kurang kalian pahami, contohnya di sini nah, jika kalian menjumpai ambigu makna seperti ini, oke, di sini each Pinocchio lying, one of its part of body will wrong. Nah, apa sih yang tumbuh? No. Oke. Tapi kalau kalian tidak menjumpai ambiguusnya juga tidak apa-apa. Oke? Nah, berikutnya kita sudah bikin data, and next I need you to make the illustration. Okay? Buat ilustrasi. Udah tahu ya, paham ya untuk membuat ilustrasi ya, seperti di pelajaran bahasa Indonesia ya? Yes, sir. Oke, bisa pakai ilustrasi lagi. Nah, cobalah dari kelompok ini satu dari apa ilustrasinya? Jelas tentang apa kalian? Choose. Oh, Kak Ibu. Can you read the illustration? Illustrations. Captain Hook in the story is a group of overseers lost was loving and play on the shore, which makes him realize how lonely he is. He decides to disguise himself as Captain Hook to join them. In this moment, illustrate his internal struggle and desire for combination. Ya, Baby, go. Yes, sir. Oke, give applause dulu untuk Baby. Baik, next time, please. Volume suaranya dinaikin lagi, Baby ya. Okay, sir. Teriakannya. Nah, oke. Terakhir, Mister mau kan buat explanation atau penjelasan dari apa? Dari poin sama ilustrasi. Oke, kalian bikinlah illustration from your point and illustration. The last group. Can you read your illustration? I'm sorry, your explanation. Yes, sir. What's your point tadi? Snow White. Snow White. Oke, Snow White. Baca explanationnya. Explanation. This moment is fully cruel because it reveals the queen's vulnerability and the reasons behind her action. By showing her transformation from a jealous villain to a character seeking redemption, the story challenged the nation of evil as brutally malicious. It emphasized that everyone has insecurities and that understanding and self-love can lead to personal growth. This resonates with readers and encourage them to reflect on their own perception of beauty and the importance of kindness and acceptation. Give applause dulu untuk grup 3. Mbak, kalau tidak, can you fix you cara membacamu ya? Banyak-banyak belajar lagi ya, oke? Elvira? Kacau sir. Good. Oke. Nah, you have finished the
point, illustration, and explanation. Oke. Nah, jadi berikutnya, oke, kalian udah dapat idenya nih. Jadi kalian tinggal bikin sebuah teks naratif tentang faktor fairy tale. Oke. Nah, untuk materi tadi bisa sudah kirim di awal grup kelas ya. Yes. Yes, sir. Okay. Now you can create your own factor stories. Okay. Oh, because our time is not enough, karena waktu kita tidak lama lagi, please submit your tasks in our Google Classroom. Oke, student. Jadi apa yang kita pelajari hari ini? And factor stories. And factor of fairy tale. Okay. Nah, hari ini Mr. very happy because all of you is very memiliki semangat yang bagus, oke? Tanpa pantang menyerah, untuk belajar tidak malu, oke? Nah, untuk hadiahnya kita akan menyanyikan sebuah lagu. I believe you have known these songs because it's this Your own song. yeah. Okay. I need you to sing with me with the rhythm of Dora. Emon. Ah? No, not Doraemon. Dora in the Woods. Oh, mungkin kalian nggak tahu ya, ini film Mister waktu Mister masih SD. Oke. Dora. Oke, ya coba dulu tadi ya. Oke, nanti Mister bilang clap your hand, you clap your hand. Oke, ya. 1, 2, 3. We did it. Yay! We did it. Got your hand. Oke. Nanti kita nyanyi sama-sama ya. Mister akan pimpin, oke? Oke dong. Yuk, 1, 2, 3. We did it, yay! We have story. We did it, yay! We have fun. We did it, yay! Fun, something new. Clap your hands. This is my no, not my mother. This is my sister. Okay, I think that is all from our lesson. Okay, I hope you stay happy, kalian tetap semangat dan tetap terus mau belajar. Nah, untuk mengakhiri pelajaran hari ini, kita akan menutupnya dengan doa lagi. Tolong kepada Wahyudi pimpin doanya untuk akhir pelajaran ini. Let's pray together. Please. Oke, thank you student. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you in next week, okay?